Ia, ti'n iawn. Teimlo bach fel deflated I fod yn honest amdano apps fi. Ti'n teimlo, dwi'n meddwl fel mae teimlo dipyn fel full-time job a ddim un dwi wedi sainio fyny am, really. A hefyd, mae'r conversations dechrau mynd bach yn predictive na gyda. Ie, dwi'n sic o glywed hogiau'n gofyn yn y tŷ nhw. Dal yn gofyn? Fuck, like 70% of the time, yes. A fel I fi, y ffordd arall, siwr o fod yn meddwl, pam y ffuck mae neb yn gofyn fi mynd I tŷ nhw. So, you know, hwnna yw'r divide, yna fe. Yeah, it's just horny men, ti'n bo? Horny guys, fatha Ameer. Guilty. O, mae di bod chydig o wythnosan rwan I bawb, tydi, dwi'n meddwl dyn ni gyd yn teimlo fo dipyn. Oedd rwy'n di gofyn fi fynd ar podcast nhw amdan Orgasms, a nes I ddeud, I'd feel like a fraud. I don't even remember. Orgasms? What's that? Exactly. No, blaw am rei, ti wad, self-jollies, ond ti'n gwybod fi'n mal. Self-jollies. Fe amdano sut ni gyd yn edrych, achos mae pawb yn edrych fel really neis, wedi scrubbed up, ti'n modd? Dwi'n meddwl hwn di'r tro cyntaf fi gwisgo crys ers fi orffan gwaith, probably fan mis yn ôl o'n. I sopped the beanie as well for a little snapback. Oh, fancy. Really da. Yeah, edrych really suave. Fi wedi setio lan laptop fi fel ar cwpl o llyfrau, a box of cakes, dim ond, to try get the angle bach yn well, ond I still need to build it up, really, dim ond? O'n i'n trio gael tips o Mared, a fi wedi gwneud lot o colir, dim ond? Oh, ti'n edrych yn lovely. Yeah, mae'n edrych really nice, really dramatic. Sorry, o'n i'n gofyn, Jess a Mared, o'n i eisiau gwybod beth chi'n gwisgo. Chi'n gwisgo vest, ti'n mynd i'r gym neu yoga? Beth sy'n mynd fan hyn da? Yes! Fi'n gweld. Sorry, ti'n modd, dyna fel mae'r camera yn gweithio dyddi yma. Os da rwy'n di bod yn voice note by any chance? Fi'n love a good voice note. Ti'n mwynhau wneud voice notes? Do you like the voice note queen? Dwi'n gwybod hwnna'r step between texture a FaceTime, I think. You know what I mean? Ie, fi'n cytuno. Mae voice notes yn gallu dod â connection fwy intimate fi'n credu. Chi'n gwybod beth maen nhw'n swnio fel. Oedd dwi'n ffedd fo'n awkward o, os dwi lawr grisia, gwella Coronation Street efo mam, a mae rhywun yn gyrru voice note I fi, cos dwi'n methu actually brando yna fo, o flaen mam, just in case. So dwi either yn gyro roed headphones I fewn, neu ti'n mynd I rŵm fi, a mae mam fi fatha, Coronation Street's on! Ti'n dal? Ie, mae'n risky, cos so ti'n gwybod be maen nhw yn mynd I wneud, fi wastad yn gwneud hwnna, like, right down, you're like, no? Ydych chi'n ffidio ti'n gwybod os ydych chi'n gwneud y voice note? Weithiau mae'n rhoi chi ffwrdd nhw, llais nhw, a mae'n ddyn boi gyrru neges, ac oedd efo llais andros o high-pitched, ac oedd o'n really rhoi ffwrdd. Yeah. Yes! Yes! Oh my god, yes! Fi wastad yn cael ei synnu gyda lleisiau pobl, mae'n nuts. Ti wastad yn edrych ar rwy'n a ti'n meddwl, ti'n dychmygu llais o wedi ysgaf yna neis, a mae byth yn, mae wastad yn sioc o chi. Mae'n lot o amser I adjusto I fe hefyd. Fi wedi gweld o blaen, un o'r questions ar Hinge oedd, you'll know I like you when. A mae loads o boyd yn rhoi, when I reply. And I'm like, babe, I'm going to get a message. Ti'n ma? Dwi'n dall beth yw'r deal ar Tinder o pobl matcho chi, a pan ydych chi'n dechrau confo, dyn nhw ddim yn atab. Ie, fi'n deall hwnna. Hwna sy'n piso fi off y fwyaf, actually. A pobl fi'n nabod hefyd, pobl fi'n kind of abod. Fucking wankers. Oh, awkward. Yeah. O na, mae'n gas gen I os mae'n nabod yn trio matcho o fi. Mae'n really awkward, we just, no way. Os rhywun byth wedi cael date, mae rhaid I nhw gadael. Like, mae nhw wedi cael digon ar ôl yn gynnar iawn at gadael. Yeah. Oh, do. Ar hwn, online? Well, dim necessarily, just in general. Os rhywun byth wedi cael like, awful date, a rhaid yn mynd. Nes i fynd I Manchester unwaith, I cyfarfod boi yma, ac yn fod I aros yna am 2 noson. So nes I aros yn noson cynta, oedd pob dim yn iawn, a dyn yr ail diwrnod, athyn ni jyst rhwng Manchester, a ddysyn ni loads of rape jokes. A ni fatha, so ni eisiau basically deud fo, ni eisiau fynd, listen, dwi'n teimlo bach yn uncomfortable, dwi'n meddwl dwi'n just mynd adra hyn o ysdyn yn iawn. Anyway, nath boi ma just stopio fi gadael tŷ fo, nath o trio cloi fi fewn tŷ fo. A ni fatha, what? A dyn, o'n i di requestio yr Uber I pigo fi fyny'n barod, a ddoth, you're not leaving, anyway, nes I manage o gadael. Peth nesaf dwi'n gwybod, dwi'n allan adra, mae'n message o fi, efo llun o fo, efo coat fi. Cos o'n i wedi gadael mewn gymaint o rush, oedd efo coat fi.
So then, nath o dal Courtney yn hostage am fa 1 mis. Terrifying. Oh my god, really scary. Mae esbos i am wneud drama yn peth o'n. Oh wow! Oh good! That's really scary. Mae rhaid fi'n kind of mid-level. Oedd un boi, as i ar first date ganol Llundain mewn pubs, o'n i'n gallu gadael pan o'n i eisiau gadael. But basically, yr whole date, oedd o just yn fiad ar genod eraill yn y pub, mynd, oh, she's so fit, oh, she's so hot, oh, that girl over there's got a great ass. Ac oedd ar ffôn fo mynd 2 seconds, and I'm just like dating a couple of girls, I need to reply to them. Yr whole amser, yn God! What a mid-level, mae hwnna'n swnio'n awful! Full-time player fyna, full-time. Be mae rhaid i chi cuddio pan chi'n cael virtual dates? Achos fi wastad efo fel bras, pob man a popeth. Fi bach yn messy actually, so fi'n rhaid i fi wneud checklist o lan. But I don't give that impression that fi'n clean trwy'r amser, achos can't be asked for that, you know? Ond os ti yn messy, dim yn well i just dangos bod ti'n messy? Be oedd hwnna, Mared? A mess. In the bottom corner, shoved away. Ond mae fe ma lan, so it's fine. Yeah. So you just have this. Yeah, mae camera fi'n very strategically placed. Dwi'n bach yn so dwi'n di Comic-Cons a stuff. A dwi'n hel props allan TV shows like Game of Thrones, Buffy the Vampire Slayer. A nes i wneud video call o boi ma, a nes i'n sylwi, o'n i fo replica. O'n i fo replica o Buffy the Vampire Slayer. A fo ar y silff yn fama, a nes i'n edrych fel psychopath. A dyna tho ofyn wedyn, what's behind you? And I thought, oh! And then o'n i'n gorau explain y backstory gyd o. A wedyn, o rest of the day, fi'n trio persuadio bod fi ddim yn psychopath, so... hwnna ddim second date, so... Into rough sex, babe, dim on? Hwn yw'r thing gyda ni, boys. Ni wastad yn trial neud beth sydd o flaen ni edrych yn dda, wedyn ffuck popeth arall sy'n mynd mlaen. Fel enghraifft, fi wedi dumpo popeth ar gwely fi. Mae hyd yn oed pancake ar plat o fyna fi hanner wedi bwyta. So mae dal lot o debris o fwyd gyda fi o amgylch, so mae neb yn gwybod hwnna yn bian. Yeah. Fi wastad efo fel bottles gwag o gwyn, pob man, t'mod, bras, popeth really. Ni fel 2 wythnos mewn i experiment ma, ac so ni gyd yn neud yn da iawn. Felly... What? Wythnos ma, all forces go, all hands on deck, neu be. Felly, Ameer, fi'n credu falle, you can go first a trio fel virtual date. Gadw ni gyd yn wybod yn y WhatsApp group, a wedyn nawn ni gyd trio fy mas, t'mon? You can be our guinea pig. Fi'n ffansi o fe. Unrhyw excuse i wneud e, fi'n hapus. Cool. Ydy hwnna'n swnio'n good, guys? Yeah. Diolch, Yes. Jess. Well, good coaching. Diolch. Nawn ni check ymlaen efo gilydd wythnos nesaf, a gobeithio bydd ni gyd wedi cael virtual date, neu at least bach o look, t'mon? Okay. Da iawn, pawb. Pob look i chi gyd. Pob lwc! Pob pawb, pan i chi. Good luck, team.